Pamiarsa, para yowana rauhné mangkin kaaptiang sida ngemit rasa tresna majeng tanah air. Para yowanané mangda madué pikayunan kritis antuk ngrajegang pamargi hukum tur mastikayang yéning negara pastika mastikayang kasukertan krama. Rasa tresna majeng tanah air mangda tumbuh saking suang-suang angga. Indiké inucap dahat kabuatang ring sajeroning ngemit tur nyayubin kawéntenan tanah air madasar saking Pancasila. Lianan punika, para yowana mangdané sumeken antuk ngraksa pasikian NKRI saha madué urati antuk nureksain makudang-kudang kebijakan pemerintah sané sampun sepatutnyané mabuat majeng krama. Pamargi inucap wantah pinaka silih tunggil cihna rasa tresna majeng tanah air, mangda sida ngraksa tur ngwetuang sané stabil antuk ngicénin kasukertan majeng krama. Ya, tadi saya udah bilang, ya, anak-anak muda harus tetap kritis terhadap kekuasaan. Dan harus waspada jika ada anasir-anasir yang ingin membalikkan reformasi yang sudah kita perjuangkan susah payah ini kepada bentuk otoritarian lagi di masa lalu. Rauh mangkin para yowana sané madué pikayunan kritis taler pinaka pahan sané becik antuk nes makudang-kudang wesanan kaon sané sida mocolang negara. Gung Istri, Bali TV.